26 лагьай гьадис, имам ан-Нававидин гьадисрикай, رحمه الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Къенин чи гьадис, إن شاء الله, Аллагь Тааладин няметриз шукур авун я. Лугьузва Абу Гьурайрада, Аллагь адалай рази хьурай, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана: كل سلامى من الناس عليه صدقة كل يوم تطلع فيه الشمس. Гьар юкъуз инсандал акьван садакьаяр аватзава, ада гана кӀанзава, гьар юкъуз. Беденда гьикьван кӀарабар аватӀа. Са риваятда 360 кьван лагьанва. Сагьабайри лагьана хьи, гьар юкъуз 360 садакьа нивай гуз жеда, я Расулаллагь? Лагьана Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди, лугьузва хьи, تعدل بين اثنين صدقة. Кьве хъел хьанвай инсанар туькӀуьр хъувун гьамни садакьа я. وتعين الرجل في دابته فتحمله عليها أو ترفع له عليها متاعه صدقة. Лугьузва хьи, инсан деведал акъадарун, яни кӀвач кьуна, куьмек гана, деведал, балкӀандал акъадарун, ва я хьи вич акъадарна тухун, яни жи девирда машинда аваз тухун акъадарна, ва я хьи вич тухуз жезвачтӀани, гьада вичин гъиле авай пар, залан, сумка тухун, гьамни садакьа я. Ахпа лугьузва хьи, والكلمة الطيبة صدقة. Лугьузва хьи, хъсан келима лугьун, гьамни садакьа я. Ахпа лугьузва хьи, وبكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة. МискӀиндиз физвай намаз ийиз, мискӀиндиз намаз ийиз физвай гьар са къадам садакьа я. وتميط الأذى عن الطريق صدقة. Инсанриз, мусурманриз машатзавай, кӀвачиз акъахдай цаз я ва гьар са машатзавай са шей рекьелай алудун, гьамни садакьа я. Бухари ва Муслим риваятнава. Ва гьакӀни Бухари, Муслимда атанвай гьадисда лугьузва хьи, الإنسان 360 عظما. Яни инсанда 360 кӀараб я лугьузва. أو 36 سلاما. Ва я лугьузва 36 сустав я. عليه في كل يوم صدقة. Гьар са кӀарабдал гьар юкъуз садакьа аватзава. Сагьабайри лагьана хьи, فمن لم يجد, эгер алакьзавачиз хьайитӀа, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лугьузва: يأمر بالمعروف وينهى عن المنكر. Яни хъсан кӀвалахриз эверзава ва пис кӀвалахрикай инсанар къадагъа ийизва, чирзава чӀуру рехъ тирди. قالوا فمن لم يستطع, эгер гьакӀ жедавай жезвачиз хьайитӀа, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лугьузва: يرفع عظما عن الطريق. Яни инсанрин кӀвачиз акъахдай шуьше ва я хьи и гьадисда атайвал кӀараб рекьелай алудзава хьи, гьамни садакьа я. Эгер гьамни жезвачиз хьайитӀа, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лугьузва хьи, فليعن ضعيفا, зайиф инсандиз куьмек гурай. Гьамни жезвачиз хьайитӀа, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лугьузва: инсанриз зиян хьайитӀани гумир. Инсанриз лугьузва зиян гумир, абур архайин хьурай ви гъиликай, сивикай, мецекай зиян тахьуй. Имам Муслима риваятнавай ихьтин гьадис ава, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лугьузва хьи, خلق ابن آدم على 360 مفصل. 360 сустав, яни кӀарабдикай Аллагь Таалади халкьна, дуьзна лугьузва. Ахпа лугьузва хьи, ни Аллагь Таала зикр авуртӀа, гьамд, шукур гъайитӀа, لا إله إلا الله келима лагьайтӀа, الحمد لله келима лагьайтӀа, سبحان الله келима лагьайтӀа, рекьиз инсанриз машатзавай са къван алудун, цацар алудун ва я хьи кӀараб алудун, гьам авуртӀа, ахпа хъсан кӀвалахриз, диндиз, хъсан амалриз эвер гайитӀа ва я хьи гунагь кӀвалахрикай инсанар къадагъа авуна, гьа гьам лугьузва 360 я. Лугьузва хьи, عدد تلك 360 السلامة أمسى من يومه وقد زحزح نفسه عن النار. Гьа гьикӀ лугьузва 360, яни садакьа гайи хьиз жезва, ва лугьузва вичи вич жегьеннемдин цӀуюкай яргъал авунвай инсан я. Ва гьакӀни имам Муслимаз ихьтин гьадис ава, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лугьузва хьи, гьар са инсандин гьар са кӀарабдал садакьа аватзава гьар юкъуз, ахпа лугьузва хьи, الحمد لله лугьун, سبحان الله лугьун, لا إله إلا الله лугьун, الله أكبر лугьун, ибур гьар са, абур вири садакьаяр я. Ва гьакӀни أمر بالمعروف صدقة ونهي عن المنكر صدقة. Хъсан кӀвалахриз эвер гун, яни диндиз хъсан кӀвалахриз эвер гун, салигь амалриз ва намаздиз, закатдиз ва гьакӀа. лугьузва хьи, гунагьдикай яргъал авун, яни им ширк я, им бидъа я, им фагьиша, им чӀехи гунагь я, ва гьакӀа гъавурда кутун, ва я хьи им ийимир, чан хва, чан стха, ам гунагь я, Аллагьдикай регъуь хьухь, ва гьакӀа сада садаз гунагьрикай жедайвал, жедайди гъиле гайизва, тежедайди меце гайизва, тахьайтӀа тахьай рикӀе гайизва ва а межлисдиз физвач, яни мункар гунагь авай. Гьам язва гунагь кӀвалах кардикай къадагъа авун. Ахпа лугьузва хьи, ويجزئ من ذلك ركعتان يركعها من الضحى. Дугьадин кьве ракат намаз авуртӀа, гьа гьам 360 садакьа гайи хьиз жезва. Гьар къуз, яни кьве ракат авуртӀа дугьа намаз. Дугьа намаз рагъ хкатна са 10-15 минут. Текрарзава. Дугьа намаз гьи арада ийизва, амма кьве ракат я, кьве ракат авуртӀани жезва, кьуд, ругуд, муьжуьд. Гьич тахьай кьве ракат авурла, 360 гьа йикъан садакьаяр гиз хьиз саваб жезва. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лагьайвал: ويجزئ من ذلك ركعتان يركعها من الضحى. Гьадис чна лагьайвал, имам Муслима риваятнава. Дугьа намазни рагъ хкатна са 12-15 минут алатайла башламишзава гьа арадилай та нисин намаздилай вилик, нисин капӀ жедалди са 15 минут амаз, яни нисин завалдал, рагъ кӀвал къведалди гьа арада. Гьакьван чӀавалди дугьа намаз жезва. Ва виридалай хъсан дугьа намаз и рагъ къайнар хьайила я. Чи чӀалал 10-дар, гьакӀа 10-дар, 11-дар, гьакӀа я. Или сят 9-дар гьакӀа. Гьадисда атанва, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лугьузва хьи, صلاة الأوابين, яни дугьа намаздин виридалай хъсан вахт лугьузва, деведин балаяр руфун къайнар хьана чилелай къарагъзавай вахт я. Яни къумлух чкайра, сагьрайра, сагьрада деведин балаяр чилел ацукьурла, сериник экуьнин кьиляй ацукьзава, ахпа рагъ хкатна чил къайнар хьайила, эх тахьана къарагъзава. Гьа ара лугьузва виридалай хъсан вахт я дугьа намаздин. Экуьнин кьиляй жедани, рагъ хкатна са 15 минут алатайла, гьелбетда жеда. Гьам, яни, месела, инсан жеда кӀвалахал физватӀа, ана жедач. КӀваляй авуна физвай шей я. И гьадисдин общий мана Аллагьдиз шукур авун я, Аллагь Таалади ганвай кьван няметриз. Аллагь Таалади чаз ганвай няметар пара я. Абур гьисабсуз я, чавай гьисаб жедач. Аллагь سبحانه وتعالى лагьанва: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Ибрагьим сурадин 34 лагьай аят я. Аллагь Тааладин няметар квез гьисабиз кӀан хьайитӀа, лугьузва, квевай гьисаб жедач. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лугьузва: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. Пара инсанри, лугьузва, ишлемишзавач, Аллагь Тааладин нямет шукур ийизвач, ишлемишзавач. Ва кьве нямет, лугьузва, инсанри, пара инсанри абур ишлемишзавач. Ва амани сагълам беден, лугьузва, ва вахт. Вахт. Къуръанда ихьтин аят ава, Аллагь سبحانه وتعالى лагьанва, Ат-Такасур сурадин муьжуьд лагьай аятда: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Къияматдин юкъуз са шакни авач, квез, лугьузва, суал къведа. Аллагь Таалади ганвай няметар, гьабурун шукур авунани, авуначни, гьадан суал къведа. Гьисаб ийида квез. Ва имам Тирмизи ва Ибн Гьиббана риваятнавай гьадисда Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лугьузва хьи, сад лагьай шей къияматдин юкъуз нямет, Аллагь Таалади ганвай няметар хабар кьада. Аллагь Таалади лугьуда: ألم نصح لك جسمك, ва сагъ беден, сагъ-салам беден ганачирни, ва чна ваз къайи яд ганачирни? Гьамани хабар кьазва. Абдуллагь ибн Масуда лугьузва хьи, Къуръанда атанвай наим, яни Аллагь Таалади чаз ганвай кьван няметар. Ам лугьузва хьи, الأمن والصحة. Лугьузва хьи, уьлкведа, авай чкада секин хьун, къал, дявеяр тахьун ва сагълам чан хьун я. Яни Аллагь Таалади чаз ганвай нямет, Абдуллагь ибн Масуда лугьузва хьи, Аллагь адалай рази хьурай, الأمن والصحة лугьузва. Амма уьлкведа лугьузва, яни эмин-аманлухвал, безопасность, сакит хьун, саламат хьун ва сагълам чан хьун. Гьам я лугьузва Аллагь Таалади ганвай нямет. Ва الحمد لله, къенин юкъуз чаз ибур ганва Аллагь سبحانه وتعالى, Аллагьдивай тӀалабзава хьи, и няметдиз шукур ийидай рикӀ гуй чаз, я Аллагь. Ва, чан стхаяр, шукур кьве жуьре ава: важиб я, мустагьаб я. яни Аллагь Таалади хиве тунвай ва гьакӀа суваб тир, яни кьве жуьре ава, ва шукурни рикӀивди ийизва, мецелдини ийизва, амалрални. РикӀивди, яни им Аллагь Тааладин патай атанвайди ви рикӀе ам хьана кӀанзава. Гьадис авайди я, гьар куьне ам лагьайла, Аллагь Таалади йикъан шукур авурдай хьиз гьисабзава, гьадисда гьакӀ лагьанва. Ва нянихъ лагьайла гьам йифен шукур авурдай хьиз гьисабзава Аллагь سبحانه وتعالىди. Ва амани, اللهم ما أصبح بي من نعمة فمنك وحدك لا شريك، أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. Текрарзава за. اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. Гьим экуьнахъ са сефер лугьузва, нянихъни са сефер атанва, экуьне няни зикрир галазва. Ва мецин шукур, الحمد лугьун. Хабар кьурла, им зу алакьун ваъ, Аллагьди ганвайди я. Аллагьди ганвайди я. Яни вуна кӀвалах ийизва, себебар кьазва, зегьмет къачузва, амма гузвайди Аллагь я سبحانه وتعالى. ГьакӀ лагьана кӀанзава, الحمد لله лагьана кӀанзава. Сулейман пайгъамбардини ва Давуд пайгъамбардиз ганвай кьван няметриз абуру الحمد لله лагьана, и гафунал шукур авунва. Ва гьакӀни женнетда турла, женнетдиз гьахьзавай женнет агьлийри гьа гьакӀ лугьуда: وقالوا الحمد لله. Гьабуруни الحمد لله лагьанва. Зумар сурадин 74 лагьай аятда. Ва чна лагьанай, шукур кьве жуьре ава: важиб я, хиве тунвай. Амани Аллагь Таалади авунвай фарзар кьилиз акъудун я. Аллагь Таалади эцигнавай къадагъаяр, гьарамрикай яргъаз хьун я. Гьам я шукур. Гьа фарзар кьилиз акъудун, гьарамрикай яргъаз хьун патал чирвал кӀанзава. Чирвал къачуна кӀанзава. Фарз я. Хиве ава. ЧизвачтӀа, чизвайдавай хабар яхъ лагьанва Аллагьди سبحانه وتعالى. Лугьумир, заз чизвач. И дуьньяда икьван рагьат. Ва кьвед лагьайдини чна лагьанай сувабдин шукур авун, яни мустагьаб тир шукур. Ва амани фарз ва гьарамрикай яргъаз хьайидалай кьулухъ, фарзар кьилиз акъудайдалай кьулухъ ийизвай сувабдин ибадатар, намазар, зикрияр ва гьакӀа. Ва абур я гьадисда атанва ма, яни لا إله إلا الله лугьун, سبحان الله, الحمد لله, الله أكبر, рекьелай машатзавай са шей алудун ва гьакӀа. Абур и гьадисда чаз атанва. Имам Агьмад вичин Муснад ктабда ва Ибн Мажади вичин Сунан ктабда, Шейх Албаниди сагьигь лагьанвай гьадисда ихьтин шад хабар ава бурж гузвай инсанриз. Яни долг, пул ва яки маса шей. Лугьузва Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди: من أنظر معسرا فله بكل يوم صدقة قبل أن يحل الدين. Лугьузва хьи, са бурж гайитӀа, лугьузва, гьар юкъуз адаз садакьа гайи хьиз суваб ава. فإذا حل الدين فأنظره بعد ذلك فله بكل يوم مثله صدقة. Месела, бурж ганва са вацралай вахча лагьанва. И са вацра 30 къан къене гьар юкъуз садакьа гайи хьиз суваб жезва. Ахпа са варз хьайила, ваз аквазва хьи, тӀвада вахкуз жезвач. Лугьузва хьи, са варз аваз мад добавка ийизва, мад артухарзава, къведай вацра вахча. Ахпа лугьузва, гьа, гьар юкъуз ахпа, яни и варз алатайдалай кьулухъ, къведай вацра вахкудай югъ жедалди, гьар юкъуз вуна вуч бурж ганватӀа, гьакьван садакьа гайи хьиз гьар юкъуз суваб жезва. Яни, месела, 10 000 рус пул яганва бурж. Гьар юкъуз садакьа гайи хьиз суваб жезва сад лагьай вацра. Сад лагьай варз тамам хьайила ваз аквазва хьи, тӀвада вахкуз жезвач. Лугьузва хьи, зиян авач, кьве варз мад за ваз артухарзава. Ахпа гьа эхиримжи кьве вацра гьар юкъуз, гьар юкъуз, яни 60 къан къене, гьар юкъуз 10 000, яни урус пул садакьа гайи хьиз суваб жезва и гьадисда. Ва Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди гьадисда атанва, лугьузва хьи, في كل كبد رطبة أجر. Гьар са чан алай гьайвандиз хъсанвал авун, лугьузва хьи, ада суваб ава. Ада суваб ава. Ихьтин кьиса ава, гьадис имам Бухари, Муслимда атанва. Гьадис имам Бухари, Муслима риваятнава. Лугьузва хьи, са дишегьлиди зина ийизвай тир. Зина ийизвай тир. Зина, яни никягь авачир, маса итимдихъ галаз алакъа хьун лагьай чӀал я. Гьи гунагь кардал машгъул тир. Адаз са юкъуз яд кӀан хьана, колодецдиз, яни гъилерин, кӀвачерин къуватдал са гужуна, авучӀна яд хъвана, кьилел акъалт хъувунва. Акъалтурла, кьилел акъалтурла, гьа колодецдин патав са кичӀ акунва, яд кӀанз рекьизвай. И ламун накьвар незвай яд кӀанз, кичӀи. Гьадан язух атана, Аллагьдивай суваб кӀанз, Аллагьдин разивал къазанмишун патал, Аллагьди вичелай гъил къачурай лагьана, гьам гьана агъуз мад кьвед лагьай сефер гьа колодецдиз эвичӀ хъувунва, гъилерив къаз, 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 къаз гьакӀ эвичӀ хъувунва. Къаб затӀ гвач хьиз яд къачудай, вичин кӀвачин къаб шаламдиз яд къачуна, гьа шалам сиве кьуна, гъилералди гьа колодецдай винедал акъат хъувуна, вичин шаламдай яд ганва гьа кичӀиз. Аллагь Таалади адалай гъил къачунва. Алимри лугьузвайвал, мана ам я хьи, Аллагь Таалади адалай гъил къачунва лагьайла, яни Аллагь Таалади адан рикӀиз регьим ягъана, адаз а зина кӀвалах такӀанарнава. Яваш-яваш гьа гунагьдикай яргъаз хьана, туба авуна, дуьзгуьн рехъ Аллагь Таалади, яни регьятарнава. И къенин къан жи 26 лагьай гьадис чӀехи гьадис я, адакай раханаз хьуй, хейлахъ гьикьван кӀвалахар ава. Амма чна илим къачуна кӀанзава, Аллагьди чаз фагьум гурай, я Аллагь. Аллагь سبحانه وتعالى чаз регьим авуна, жи уьмуьрар куьрелди тирвиляй, йикъар фад-фад физва, уьмуьр куьрелди, яни сувабар, Аллагь Таалади ганвай кьван няметриз шукур хьун, яни Аллагь Таалади ганвай кьван няметар пара я, гьикьван авуртӀани гьакьван шукур авуна кӀанзава. ГьакӀ хьайила Аллагь سبحانه وتعالى чаз регьим авуна, жи и зайиф чаз и уьмуьр куьрелди, яни жи уьмуьр вири ибадатдиз элкъуьрнава. Эгер ният дуьз хьайитӀа. Ниятни Аллагьдин разивал къазанмишун я. Аллагь Тааладивай суваб кӀанз, гьадан женнет кӀан хьана. Гьадан ажугъдикай, жегьеннемдикай кичӀе хьана. Яни чна ибадатар, и кӀвалахар вири ийизва Аллагь Таала пара кӀанз, гьадакай кичӀез ва умуд кутуна. Ва и гьадис чӀехи гьадис я, إن شاء الله, гила къвезвай гьадис кӀелда чна. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.